Shalom dan selamat malam kepada kita semua. Puji Tuhan, sekali lagi kita dapat berjumpa dalam Zoom, dalam Misbah Doa pada malam ini. Hari ini merupakan 19 hari bulan September. Okay, 19 of September. Kita sudah berada di pertengahan bulan. Okay. Jadi kita puji Tuhan karena kita ada pada hari ini oleh karena kemurahan Tuhan. Tuhan yang menolong kita, Tuhan yang memberkati kita. Okay. Dan sebentar lagi kita akan berdoa. Kita siapkan hati kita. Bagi kita yang menonton melalui YouTube, terlibat, walaupun kita jauh di sana, tapi kiranya Tuhan bersama-sama dengan kita dan mendengar doa-doa kita. Yang terlibat dalam Zoom malam ini, puji Tuhan, oleh karena kehadiran kita. Dan sebentar lagi kita berdoa. Mari kita siap. Tuhan dan rahmat Tuhan dalam hidup kami. Pada malam ini kami ingin tinggikan nama-Mu Tuhan. Oleh karena Tuhan yang telah memberkati kami sepanjang minggu, sampailah hari ini kami dapat bertemu dan kami dapat berdoa bersama-sama. Tuhan, Engkau memberkati tubuh kami yang letih. Tuhan beri kekuatan, kesegaran bagi kami. Kami yang sedang bekerja, Tuhan, Engkau juga memimpin kami, memberi kami hikmat dalam tugas-tugas yang kami lakukan. Bagi yang sedang traveling, Tuhan, dimanapun mereka berada pada hari ini, kiranya Tuhan Engkau menyertai mereka, memimpin mereka, sehingga mereka pulang dalam keadaan yang selamat. Terima kasih hamba berdoa memberkati Misbah Doa pada malam ini. Ketika kami berdoa bersama-sama Tuhan, kiranya Tuhan Engkau mendengar doa-doa kami di bait-Mu, telinga-Mu Tuhan yang akan mendengarkan kami, yang akan memperhatikan kami. Dan ketika kami berdoa, bila doa-doa kami dan permohonan kami naik ke surga dan Tuhan memberkatinya. Haleluya, terpujilah nama-Mu. Ketika kami berdoa, ketika kami tidak mampu berdoa Tuhan, kiranya Roh Kudus Tuhan memampukan kami untuk berdoa melalui firman-Mu, melalui roh kami Tuhan. Haleluya, terima kasih. Kami serahkan mesbah doa ini ke dalam tangan Tuhan. Nama Tuhan dipermuliakan, nama Tuhan ditinggikan. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Oke, tepuk tangannya, ikuti tepuk tangan saya ya. Mantap. Come on. Kau satu penuh kasih, dua penuh hikmat, tiga penuh kuasa. Kau mulia, kau ada waktu suka, ada waktu duka. Kau setia dan selalu bersamaku. Kau membuatku tersenyum, membuatku tertawa, membuatku bahagia. Yesus, Kaulah sahabat, selalu hadir setiap saat. Hatiku bergembira bersamamu, Yesusku. Kanan kiri ke depan, mari semua bergoyang, menari bergembira, sukacitaku dalam Kristus. Come on. Kau satu penuh kasih, dua penuh hikmat, tiga penuh kuasa. Kau mulia, kau ada waktu suka, ada waktu duka. Kau setia dan selalu bersamaku. Kau membuatku tersenyum, membuatku tertawa, membuatku bahagia. Yesus, Kaulah sahabat, selalu hadir setiap saat. Hatiku bergembira bersamamu, Yesusku. Kanan kiri ke depan, mari semua bergoyang, menari bergembira,
hatiku bergembira bersamamu Yesusku. Kanan kiri kedepan, mari semua bergoyang, menari bergembira, sukacitaku dalam Yesus kaulah sahabat, selalu hadir setiap saat, hatiku bergembira bersamamu Yesusku. Kanan kiri ke depan, mari semua bergoyang, menari bergembira, sukacitaku dalam Kristus, sukacitaku dalam sukacitaku dalam Kristus. Haleluya. Haleluya, puji Tuhan. Puji Tuhan, kita akan berdoa pada malam ini. Sebelum kita berdoa, saya ingin membawa kita membaca satu petikan daripada firman Tuhan. Lukas pasal 14. Oke. Lukas pasal 14 ayat. Kita boleh baca daripada ayat 1 sampai ayat 11. Daripada ayat 1 sampai ayat 11 itu keseluruhan cerita itu. Oke. Keseluruhan perumpamaan itu. Oke. Jadi saya akan baca daripada ayat 11. Lukas 14 ayat 11. Ayat 11 berkata begini. Kita boleh baca daripada ayat 7 di situ. Take the lowly place, ataupun ambillah tempat yang paling bawah. Kalau terjemahan King James version, New King James, dia sebut di situ take the lowly place, ambillah tempat yang paling bawah ataupun paling rendah. Jadi ayat 14, ayat 11 berkata begini. Sebab barang siapa meninggikan diri, ia akan direndahkan. Katakan sama-sama, meninggikan diri dan direndahkan. Kemudian sebaliknya, merendahkan diri ditinggikan. Sebab barang siapa meninggikan diri, ia akan direndahkan, dan barang siapa merendahkan diri, ia akan ditinggikan. Jadi ini akan terjadi, ini satu pengejaran Yesus melalui perumpamaan, dan juga bersifat askatologi, bersifat kehadapan, ataupun ketika kita merendahkan diri kita di hadapan Tuhan, ketika kita merendahkan diri kita di hadapan manusia, dan tidak pernah kita membongkak diri ataupun meninggikan diri di hadapan Tuhan dan di hadapan manusia, maka orang itu akan ditinggikan ketika Anak Manusia itu datang untuk kedua kalinya. Yesus sepertinya seolah-olah memberitahu tentang kedatangannya yang akan mengadili, yang akan menghakimi orang-orang yang merendahkan diri dan orang-orang yang meninggikan diri. Jadi dalam perumpamaan ini kita melihat, kalau kita baca semuanya daripada ayat 7, ayat 1 lah, daripada ayat 1. Kita melihat para murid-murid datang ke rumah. Ke rumah pemimpin Farisi untuk makan bersama-sama. Ada banyak tetamu di situ. Dan dalam masa yang sama, kita boleh bayangkan Yesus dan murid-muridnya berada di satu rumah yang banyak tetamu.
Oke. Dan tetamu tersebut berusaha sekali. Mereka berusaha sekali untuk duduk di tempat-tempat yang terhormat. Mungkin mereka tidak diletakkan nama-nama di situ, contohnya VVIP table, tapi para orang-orang Yahudi Farisi di sini, mereka berusaha untuk duduk di tempat-tempat yang terhormat dalam perjamuan itu. Jadi Yesus mengamati cara mereka, bagaimana mereka berusaha untuk mendapatkan tempat yang terhormat. Okay. Mungkin menurut mereka, ketika mereka duduk, kita anggap sajalah kalau kita di depan itu sepertinya kita terhormat. Okay. Kalau kita di VIP itu kita terhormat. Kita usah pikirkan tentang perkawinan lah. Kita usah pikirkan tentang satu jamuan yang besar di mana seseorang itu ditempatkan di tempat yang mejanya VIP. Nah, bayangkan mereka berusaha untuk duduk di tempat di situ. Okay. Jadi menurut mereka, ketika mereka duduk di tempat terhormat itu, di meja VIP itu, berarti mereka itu akan dipandang lebih tinggi lagi. Lalu Yesus menulis, mengajar melalui perumpamaan. Sebab barang siapa meninggikan diri, katanya, ia akan direndahkan. Kalau saya meninggikan diri, kalau saya berusaha untuk mendapatkan tempat yang terhormat, berarti saya akan direndahkan. Wah, ini satu teguran bagi kita, bagi saya melatih. Jika saya berusaha untuk menempatkan diri saya di tempat yang terhormat, awas, hati-hati, kita akan direndahkan. Nah, artinya di sini para tamu-tamu yang hadir pada waktu itu, motivasi mereka salah. Mereka mencari kedudukan, yaitu untuk mendapat tempat yang terhormat bagi diri mereka. Jadi memang menurut kalau kita baca dalam terjemahan dalam Alkitab Perjanjian Baru, memang orang-orang Farisi dan ahli Taurat memang begitulah mereka, sikap mereka, sifat mereka, cara mereka. Ketika mereka memberikan persembahan di rumah ibadat, maka mereka mencanang-canangkan persembahan mereka itu. Maka ada bunyi-bunyi yang besar ketika mereka memberikan uang-uang persembahan mereka agar dilihat orang. Ketika mereka lalu di antara gerombolan orang, maka mereka sangat angkuh, sangat bangga, sangat yakin diri dengan dada yang di depan. Jadi mereka lalu. Sehingga orang-orang melihat mereka, wah ini adalah orang-orang yang harus kita puji, harus kita agung-agungkan. Itu motivasi yang salah, kata Yesus. Jadi biasanya orang Yahudi dan orang Farisi ini akan duduk di depan. Tanpa dijemput pun mereka akan duduk di depan. Memang satu tindakan yang baik, tetapi motivasi mereka salah. Supaya mereka ditinggikan, supaya mereka dikenal sebagai orang-orang terang. Jadi dalam perumpamaan ini Yesus mengajar kita supaya kita tidak, nomor satu, tidak meninggikan diri kita, melainkan merendahkan diri. Mari kita merendahkan diri kita. Ketika kita merendahkan diri kita, suatu hari nanti ketika anak manusia datang, Yesus Kristus datang menghakimi manusia yang ada di dunia, maka kita akan ditinggikan. Menurut ayat yang seterusnya. Jadi sangat penting ayat ini sehingga Yesus menyentuh tentang keadaan orang-orang yang motivasinya salah. Kalau kita membaca daripada Yakobus pasal 4 ayat 10 dikatakan, rendahkanlah dirimu di hadapan Allah dan Ia akan meninggikan kamu. Rendahkanlah dirimu di hadapan Allah, maka Ia akan meninggikan kamu. Inilah seharusnya menjadi sikap kita, sentiasa merendahkan diri ke hadapan. Siapa kita ini?
siapa saya? Siapa saya yang setiap minggu duduk berdiri di mimbar mengajarkan firman Tuhan? Siapa saya? Kita tidak siapa-siapa. Kita bukan siapa-siapa. Kalau kita kalau saya cuma berusaha membanding-bandingkan diri saya dengan saya, itu motivasi yang salah. Tujuan kita adalah untuk melayani Tuhan. Kita rujuk kembali kepada sikap Yesus ketika dia datang ke dunia ini. Dia bukan datang untuk dilayani, tetapi dia datang untuk melayani. Ini penting. Dia datang untuk melayani. Mari kita melihat diri kita bahwa kita datang, kita ada, baik dimanapun kita berada, kita melayani. Melayani istri kita, suami kita, anak-anak kita, melayani jemaat yang ada di gereja, melayani orang-orang di sekitar kita, baik teman-teman, sahabat-sahabat kita yang ada di pejabat, melayanilah mereka. Oke. Mari kita melayani seperti yang Yesus lakukan. Oke. Dan yang kedua di sini adalah mari kita sentiasa merendahkan diri kita, baik di hadapan Allah dan di hadapan manusia. Mungkin pertanyaan yang perlu kita tanya adalah apakah kita mempunyai motivasi yang tidak tulus? Apakah pernah, coba simplify pertanyaan ini, apakah pernah kita mempunyai motivasi yang tidak tulus supaya kita ditinggikan orang lain? Dan yang kedua, pertanyaan untuk kita yang kedua ini termasuk saya. Apakah keuntungan kita daripada menerima pujian dari sesama tetapi di hadapan Tuhan kita tidak layak? Wah. Sehingga Yesus mengajarkan pembukaan ini supaya murid-muridnya paham, sadar bahwa ketika kita meninggikan diri kita, maka mereka akan direndahkan. Dia akan direndahkan. Haleluya, puji Tuhan. Ini sedikit renungan yang untuk sewa kita pada malam ini. Ketika kita datang berdoa kepada Tuhan, ingatlah bahwa kita ini bukan siapa-siapa. Kita ini adalah dari debu. Kita pulang pun dari debu. Kita datang pun tidak ada apa-apa yang menyelimuti kita. Ketika maaf kata, ketika kita mati nanti pun kita tidak dapat berbuat apa-apa. Tubuh kita hanya dapat dilihat orang. Orang membersihkan tubuh kita. Orang berusaha untuk menutupkan tubuh kita. Tetapi akhirnya kita kembali kepada Allah. Kita ini bukan siapa-siapa. Jadi mari kita terus humble ourselves before God, humble ourselves before men. Sehingga ketika kita merendahkan diri kita, maka kita akan ditinggikan. Haleluya. Mari kita tunduk kepala kita dulu. Satu teladan yang indah kami belajar daripada Tuhan kami Yesus Kristus yang datang ke dunia bukan untuk minta dilayani, tetapi untuk melayani. Sehingga dia memberikan nyawanya mati di kayu salib. Satu teladan yang harus kami tiru, teladani, harus kami laksanakan dalam hidup kami sehari-hari. Kami bukanlah siapa-siapa. Tujuan kami, Tuhan meletakkan kami pada hari ini, dimanapun kami berada, adalah untuk melayani. Kiranya Tuhan kami tidak akan pernah meninggikan diri kami, tidak akan pernah menyombongkan diri kami, tetapi terus merendahkan diri kami di hadapan Tuhan dan di hadapan manusia. Ampuni kami Tuhan jika motif kami salah, jika motif kami tidak tulus, ketika kami berusaha untuk menempatkan diri kami supaya manusia akan memuji-muji kami. Haleluya. Tuhan berkati jemaat Tuhan yang ada di BM Central City, agar kami juga akan terus meneladani sikap Yesus yang melayani dan bukan untuk dilayani. Thank you, Jesus. Ajar kami Tuhan untuk sentiasa merendahkan diri kami di depan.
Ya kami Tuhan, ketika Engkau datang kembali, kami akan ditinggikan. Haleluya. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Amin. Haleluya. Tuhan memberkati kita. Haleluya. Shalom. Sekali lagi selamat malam kepada kita semua. Terima kasih atas firman Tuhan yang dikongsikan oleh Pastor Ding sebentar tadi. Kiranya perkongsian Pastor memberi kita inspirasi, memberi kita kekuatan, dan dalam apapun yang kita lakukan sentiasa merendahkan diri di hadapan Tuhan. Amin. Haleluya. Seterusnya kita akan terus masuk di dalam bahan doa kita. Kita akan bersatu di dalam doa meskipun kita tidak bersatu ataupun bersama pada ketika ini melalui Zoom, dan saya percaya ketika kita satu di dalam doa dan pasti Tuhan mendengar doa kita pada malam ini. Jadi doa kita yang pertama adalah kita doakan damai, sejahtera, dan ketenangan. Itu dia, itu bahan doa kita yang pertama. Seterusnya, stres. Inilah perkataan yang selalu sering kita sebut-sebut, yang bekerja, yang belajar. Ya, stres adalah perasaan ketegangan fizikal atau mental. Ia boleh timbul dari sebarang peristiwa atau pemikiran yang membuat Anda berasa frustasi, marah, atau gugup. Stres adalah reaksi tubuh Anda terhadap cabaran atau tuntutan. Stres boleh menjadi positif dan negatif. Stres positif boleh membantu kita berprestasi dengan baik, seperti ketika kita bersedia untuk persembahan besar atau mengambil ujian. Walau bagaimanapun, stres negatif boleh memberi kesan buruk kepada kesihatan fizikal dan mental kita. Seterusnya, pandangan Kristen tentang stres adalah ianya merupakan bahagian normal dalam kehidupan, tetapi bukan sesuatu yang harus kita pikirkan terlalu lama atau biarkan mengawal kita. Alkitab mengajar kita bahwa kita boleh percaya kepada Allah untuk membantu kita melalui masa-masa sukar, dan bahwa Dia akan memberi kita kekuatan untuk menghadapi stres. Oke, terus. Dalam Filipi 4 ayat 6, janganlah hendak kamu khawatir tentang apapun, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus. Amin. Seterusnya. Jadi ini bahan doa kita. Ada 5 bahan doa yang dipaparkan. Lalu kita akan berdoa bersama. Ya, kita doakan kesejahteraan dan ketenangan pikiran. Kita doakan kekuatan untuk menghadapi cabaran dan tekanan. Dan kita serahkan kebimbangan semua itu kepada Tuhan. Tuhan tahu isi hati kita. Dan kita berdoa, mohon hikmat, petunjuk dalam memprioriti apa yang benar-benar penting. Dan juga dalam kita mengolah waktu, masa kita. Ya, so ini penting. Dan kita berdoa agar ikatan dan belenggu stres dilepaskan daripada jemaat, khususnya jemaat kita Central City. Haleluya. Mari kita berdoa bersama, kita satu di dalam doa kita. Oh, haleluya. Terima kasih Bapa. Oh, Rabashandala Sikana dadadadadada. Kurabashandala Sikana dadadada. Haleluya, haleluya. Terpuji namamu Tuhan.
Kurabashandala sikana. Haleluya, haleluya. Bapa di surga Tuhan, kami mengucap syukur pada hari ini. Semuanya karena kebaikan-Mu. Bahkan kami ada pada hari ini Tuhan. Nafas yang Tuhan berikan, pekerjaan yang Tuhan berikan, bahkan studi yang Tuhan berikan, semuanya daripada Engkau. Kami kembalikan segala pujian kami, segala kemuliaan, hormat bagi Tuhan. Kami mengucap syukur pada hari ini Tuhan. Tuhan menjaga kami, Tuhan memelihara kami, Tuhan mencukupkan segala-galanya. Siapalah kami Tuhan? Kiranya kami di luar Engkau, tanpa Engkau Bapa. Kami adalah kosong, we are empty. Dan kami mengucap syukur atas segala bimbingan, atas segala kekuatan yang Tuhan berikan. Bapa, pada malam ini kami mau berdoa, menyerahkan hidup kami dalam tangan-Mu, menyerahkan keluarga kami dalam tangan-Mu, menyerahkan anak-anak kami, orang tua kami. Tuhan, Engkau tahu, hidup ini tidak senang. Tetapi ketika kami tidak hidup di dalam Tuhan, even worse. Dan kami bersyukur Tuhan ada. Kami berdoa, kiranya kesejahteraan dan ketenangan, pikiran dalam ketika kami menghadapi badai, Tuhan ada berserta kami. Tuhan ada menyertai kami. Oh, haleluya. Kami berdoa supaya Tuhan melepaskan kekhawatiran dan memberi damai sejahtera daripada Tuhan. Kami berdoa Tuhan, ketika dalam kekelaman kami, dalam permasalahan kami, Tuhan ada memberi kami ketenangan, menyertai kami Bapa. Mungkin di dalam kegelapan permasalahan hidup kami, Tuhan melakukan mujizat, Tuhan ada memberi pengharapan buat kami. Tolong kami Bapa, tolong jemaat-Mu, Central City, tolong Ibu Bapa, tolong pelajar-pelajar ataupun pemuda-pemudi yang masih studi. Tuhan, Engkau tahu. Apapun cabaran yang kami hadapi, pasti Tuhan memberi kami kekuatan. Sebab Tuhan, Allah yang kami sembah ini Allah yang dahsyat. Tuhan, dalam kami menghadapi cabaran hidup ini, dengan tekanan hidup ini, dalam kami menangani stres, kami percaya Tuhan memberi kami kekuatan. Beri kami ketabahan dalam hidup kami secara emosi, secara rohani, agar apapun Tuhan dimuliakan dan semuanya baik-baik saja bersama Yesus. Terima kasih Bapa. Kami percaya dalam segala sesuatu, Tuhan telah menyediakan rencana yang indah buat kami. Kami katakan ya dan amin. Kami berdoa pada saat ini Tuhan. Ketika kami buntu Tuhan ada. Ketika kami sakit Tuhan beri kami kesembuhan. Ketika kami perlukan sesuatu, keperluan kami Tuhan Kau cukupkan. Bapa, saat ini Tuhan kami juga berdoa menyerahkan kebimbangan, kekhawatiran dalam pekerjaan kami, banyak yang harus diputuskan, banyak yang harus dibuat. Kami serahkan semuanya kepada Engkau Tuhan malam ini. Mungkin ada di antara jemaat kami yang bersama, bahkan yang menonton. Apapun permasalahan mereka yang berjauhan dari keluarga, Tuhan, Engkau sempurnakannya. Dan kami percaya Tuhan, Tuhan tahu setiap isi hati kami. Tuhan tahu keperluan kami. Oh, haleluya. Terima kasih Bapa, Tuhan begitu baik. Haleluya. Kami juga berdoa supaya Tuhan memberi kami petunjuk, memberi kami hikmat, memberi kami signal dalam kami memberi priority kepada hidup kami.
apa yang harus, yang diberi keutamaan dalam kami mengatur waktu kami, mengatur hidup kami. Oh haleluya. Dalam kami menetapkan batasan supaya hidup kami seimbang di dalam Tuhan. Ajar kami Tuhan untuk mendengar suara-Mu. Ajar kami Tuhan untuk mata kami tertuju kepada Tuhan Yesus. Sebab kami tahu dimanapun kami berada, kami adalah anak raja. Terbang seperti burung Raja Wali. Dan ketika kami dalam kekelaman, beri kami fokus fikiran kami, mata kami, seperti burung helang, untuk terus melihat kepada Yesus. Bapa, kami berdoa pada saat ini Tuhan, mungkin ada di antara keluarga kami, BM Central City, mungkin ada yang terikat, mungkin ada yang dibelenggu oleh stres, mungkin disebabkan pekerjaan, disebabkan keluarga, rumah tangga, hubungan suami istri, hubungan anak-anak, dan juga ibu bapa. Mungkin juga disebabkan dalam pendidikan yang membuatkan kami stres, yang membuatkan kesehatan kami tidak baik, tidak stabil. Kami berdoa pada malam ini dengan rendah hati Tuhan, sehati sejiwa, segala ikatan stres ini dipatahkan di dalam nama Yesus. Kami berdoa pada saat ini Tuhan memberkati jemaat Central City. Dalam keadaan kekelaman kami Tuhan, kami percaya Yesus memberi kami damai. Dalam kelemahan kami Tuhan, Tuhan memberi kami ketenangan. Oh haleluya. Kami berdoa Tuhan bagaimana Tuhan membawa bangsa Israel melintasi badai kehidupan keluar daripada Mesir. Dan mereka mengalami mujizat Tuhan. Kami mau perkara yang sama juga Tuhan terjadi pada zaman ini. Khususnya bagi Central City. Ketika kami keluar daripada Mesir dan menghadapi badai kehidupan, Tuhan Yesus bersama kami. Kami melihat mujizat demi mujizat. Kami melihat pelepasan demi pelepasan. Kami melihat urapan demi urapan. Kami melihat kuasa Tuhan terjadi dalam hidup kami. Dan kami juga mau melihat damai sejahtera daripada Tuhan. Ketenangan daripada Tuhan itu kami alami. Terima kasih Tuhan. Kami juga sekali lagi menyerahkan hidup kami dalam tangan-Mu. Terbatas lewat kami, kata-kata kami mungkin tidak tepat, mungkin tidak betul. Tapi kami percaya Tuhan, Tuhan dengar isi hati kami. Dengar doa kami Bapa. Haleluya. Ini doa kami Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami telah berdoa dan mengucap syukur dan mengaminkan setiap doa kami pada malam ini. Haleluya. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. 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 Terima kasih. Bahan doa kita yang kedua adalah keinginan akan Tuhan. Beberapa faktor yang menyebabkan keinginan semakin berkurang akan Tuhan. Pertama, mungkin pernah mengalami penderitaan dalam hidup mereka dan kehilangan iman kepada Tuhan. Apabila perkara-perkara buruk terjadi, sukar untuk percaya bahawa Tuhan itu baik atau bahawa bahawa Allah peduli terhadap mereka. Dan mungkin pernah terluka juga oleh teman-teman Kristian lain. Yang kedua, mungkin pernah didedahkan dengan sistem kepercayaan lain dan merasa bahawa sistem tersebut lebih menarik. Ada banyak agama dan filsafat yang berbeza di dunia ini, dan beberapa orang merasa bahawa agama-agama tersebut lebih memuaskan daripada iman Kristian. Dan yang ketiga, mungkin sudah kehilangan minat pada agama. Terdapat pula orang yang semakin tua, mereka kurang tertarik untuk pergi ke gereja atau terlibat dalam kegiatan di gereja. Dan keempat, mungkin ada yang sedang mengalami masa keraguan atau pertanyaan. Adalah normal bagi orang Kristian untuk meragukan sesuatu dari masa ke masa. Namun, jika keraguan ini berterusan, dapat menyebabkan kehilangan keinginan akan Allah.
Dalam Mazmur 107 ayat 9, sebab dipuaskannya jiwa yang dahaga dan jiwa yang lapar dikenyangkannya dengan kebaikan. Jadi bahan doa kita pada malam ini ada 4 seperti yang dipaparkan. Yang pertama, akui perlukan Anda. Anda akui yang Anda perlukan Allah dan berdoalah agar Tuhan memberikan kehausan dan kerinduan akan Dia. Dan yang kedua, berdoalah untuk pemahaman yang lebih dalam tentang Tuhan. Mintalah kepada Tuhan untuk menyatakan dirinya kepada Anda dengan cara yang baru. Ketiga, berdoalah untuk komitmen yang diperbaharui dalam mengikuti Tuhan. Mintalah kepada Tuhan untuk memberikanmu kekuatan untuk menolak godaan dan hidup dalam ketaatan kepadanya. Dan yang keempat, berdoalah kepada Roh Kudus untuk memimpin Anda dalam perjalanan kerohanian Anda dan kebangkitan kedua dalam diri Anda. Mari kita sama-sama berdoa. Haleluya Bapa kami yang di syurga, terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus buat kesempatan, buat masa dan tempat ini pada malam ini untuk kami berkumpul bersama-sama untuk berdoa Bapa mengenai bahan doa yang dinyatakan dalam perkara ini. Tuhan Yesus, kami mengucap syukur Bapa untuk hati-hati yang setia, untuk hati-hati yang berdedikasi dan committed Bapa untuk terus bersama Tuhan Yesus berdoa bagi perkara-perkara yang menjadi satu kebimbangan, menjadi satu kekhawatiran bagi kami umat-Mu Kristian Tuhan. Dan pada malam ini Tuhan Yesus, kami berdoa untuk kami jemaat-jemaat-Mu, tidak kira Bapa dari segala umur, ibu bapa, datuk nenek bapa, anak-anak dan juga orang-orang muda Tuhan Yesus di mana kami berada, di mana saja kami berkhidmat, bekerja, bersekolah Tuhan Yesus. Saat ini Tuhan Yesus, kami serahkan semua pribadi kami dalam tangan-Mu Tuhan Yesus, dan di mana saja kami berada Tuhan Yesus, biarlah kami mengakui bahwa Engkau-lah Allah, Engkau-lah Tuhan dan Juru Selamat kami satu-satunya, dan tiada yang lain Bapa selain Engkau Tuhan dan Juru Selamat kami. Dan kami Tuhan Yesus saat ini berdoa untuk teruskan memberikan kami kehausan dan juga kerinduan akan Engkau dalam kehidupan kami secara pribadi Bapa, bukan saja di saat kami mencari Engkau di gereja, tapi bahkan dalam kehidupan seharian kami Bapa. Biar kami mencerminkan bahwa Tuhan Yesus adalah Tuhan kami dan kepribadian kelakuan kami terus mencerminkan bahwa kasih Tuhan Yesus ada di dalam diri kami. Dan juga Tuhan Yesus, kami berdoa untuk pemahaman yang lebih dalam tentang Engkau Bapa. Supaya Engkau Tuhan Yesus di saat kami dilanda kesesakan, kesusahan maupun masalah Tuhan Yesus, dalam pergumulan Bapa, biar kami tahu bahwa Yesus tidak pernah meninggalkan kami dan Engkau Bapa kami yang setia dan Tuhan kami yang sentiasa menyediakan segala sesuatu tepat pada waktunya Bapa. Dan kami percaya Tuhan Yesus, di saat kami mencari Engkau, menjadikan Engkau sesuatu, menjadikan Engkau satu tempat kami bersandar Bapa Tuhan Yesus, segala yang kami lalui, segala pergumulan, masalah yang kami lalui Tuhan Yesus, Kau akan angkatkan Bapa, dan Kau akan turun tangan di atas kami sehingga segala masalah, sehingga segala pergumulan, kesakitan yang kami alami Tuhan Yesus Engkau angkat dan kami dibebaskan dan kami diberikan sukacita Bapa dalam kehidupan kami. Dan Tuhan Yesus, kami berdoa juga Tuhan Yesus untuk komitmen kami dalam mengikuti Engkau Bapa. Berikan kami kekuatan Bapa Yesus, berikan kami hati yang tetap kuat Bapa untuk mencari Engkau. Kami tahu Tuhan Yesus, saat ini Bapa, dunia memberikan kami pelbagai jenis pencobaan, pelbagai jenis goda-godaan yang luar biasa Tuhan Yesus. Biarlah saat ini Bapa, kami setiap jemaat-Mu Bapa, dari yang besar mau hingga yang kecil Bapa, saat ini Tuhan Yesus, Engkau jauhkan kami, Engkau hindari kami Bapa dari segala goda-godaan iblis setan yang ingin mengganggu gugat iman kami dalam Engkau Bapa. Berikan kami kekuatan Yesus, berikan kami iman yang teguh Tuhan Yesus, yang berpaksikan hidup kami dalam Tuhan Yesus. Dan iman kami percaya kami tidak mudah goyah Bapa, karena kami percaya dan kami mempunyai fondasi yang kuat dalam Tuhan, dalam iman kami Tuhan terhadap Engkau. Dan Tuhan Yesus, kami berdoa juga Bapa untuk semua
anak-anakmu Tuhan Yesus, terutamanya anak-anak muda Bapa, di mana saja mereka berada yang akan pergi studi, mau yang berada di tempat kami pada saat ini Tuhan Yesus, di Unimas, UATM dan semua tempat studi di Kuching ini Bapa, kami serahkan mereka dalam tangan-Mu, biar mereka terus haus rindu akan mencari Engkau Bapa Yesus, dan biarlah Tuhan Yesus iman mereka tetap teguh walau di mana mereka berada, walaupun mereka hidup Bapa di tengah-tengah orang yang tidak percaya. Biarlah orang-orang yang tidak percaya melihat bahwa Tuhan Yesus dalam kehidupan mereka, sehingga kan Tuhan Yesus mereka ingin mengenal Engkau dengan lebih dalam lagi Yesus. Ini doa kami Bapa, kami percaya Tuhan Yesus Kau akan terus melindungi, jaga dan memberikan kami kekuatan dalam iman percaya kami, karena kami tahu kami umat-Mu yang lemah Bapa, dan kami tidak punya apa-apa Tuhan Yesus, dan kami percaya Tuhan yang memberi kekuatan, memberikan kami hikmat dalam mengatasi, dalam menyelesaikan, dalam menjalani kehidupan ini Bapa. Dan Tuhan Yesus kami berdoa juga Bapa untuk Engkau sentiasa memimpin kami dalam kerohanian kami Yesus, dalam perjalanan kehidupan kami dalam Engkau Yesus, biar apa yang kami lakukan Bapa dalam kehidupan kami, baik di tempat kerja, di tempat kami studi Bapa, di rumah, di sekolah, walau di mana saja Bapa, biar Engkau Tuhan Yesus kami bersandar penuh kepada Engkau, dan kami menjadikan Engkau Tuhan Yesus menjadi sesuatu tempat yang teguh untuk kami berpegang Bapa. Dan Tuhan Yesus kami percaya Bapa, di mana saja kami berada, biar di mana saja Engkau tempatkan kami Tuhan Yesus, biar Engkau Bapa yang menyertai dan melindungi, menjaga kami. Kami Tuhan Yesus, kami percaya Tuhan Yesus, lewat kami Tuhan Yesus, kami dapat membantu, kami dapat menyebarkan Bapa berita baik kepada orang-orang sekeliling kami Bapa. Lewat segala apa yang kami lakukan dalam kehidupan kami, biarkan kami menjadi saksi-Mu yang hidup Bapa, baik dalam studi kami, baik dalam pekerjaan kami, biar orang-orang sekitar Bapa melihat betapa luar biasanya Tuhan kami, biar orang-orang di sekitar kami melihat betapa luar biasanya di saat Tuhan Yesus kami menyerahkan sepenuhnya hidup kami di dalam Engkau Bapa. Haleluya, ini kerinduan kami Yesus. Kami bukan sahaja Bapa ingin diri sendiri untuk diselamatkan Bapa, tapi kami ingin juga orang-orang di sekitar kami yang tidak percaya Bapa, yang saat ini imannya lemah Tuhan Yesus, Engkau berikan, Engkau hadir, dan Engkau hantar orang-orang yang tepat Bapa untuk menguatkan mereka dan untuk menjaga, melindungi iman dan rohani mereka. Haleluya Yesus, haleluya Bapa, terpujilah Engkau Bapa. Dan kami percaya Tuhan Yesus, Engkau akan tetap setia, tetap berada di sisi kami, di mana kami berada, di mana kami saat ini Tuhan Yesus, dan apa juga yang kami lalui, pergumulan-pergumulan, masalah-masalah yang kami lalui, kesakitan-kesakitan, penyakit yang kami alami, kami percaya kuasa-Mu terlebih besar di atas segalanya Bapa. Haleluya Yesus, haleluya Roh Kudus, terpujilah Engkau, hadirlah dalam kehidupan kami setiap saat, setiap masa, setiap waktu, setiap hari Bapa. Dan untuk selama-lamanya Engkau adalah Tuhan dan Juru Selamat kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan kami angkat semua bahan-bahan doa dan juga perkara-perkara doa yang akan didoakan pada malam ini. Biar Engkau Tuhan Yesus yang menjempurnakan. Kami percaya Tuhan Yesus, kata-kata kami terhad dan kami tidak sempurna dan kami tidak dapat berkata-kata dengan baik. Kami percaya Tuhan Yesus, Engkau memahami dan Engkau tahu isi hati kami Bapa. Haleluya Yesus, haleluya, terpujilah Engkau Bapa. Haleluya. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Oke, dan seterusnya mari kita sama-sama untuk bahan doa kita yang ketiga, perkara doa kita yang ketiga, yaitu kebakaran di rumah-rumah panjang. Oke, mari kita renungkan, yaitu akhir-akhir ini kes kebakaran di rumah panjang di Sarawak semakin menjadi-jadi. Pada hari ini bekalan elektrik tersedia 24 jam jika dibandingkan pada zaman dahulu yang begitu terhad, yaitu daripada jam 6 petang sehingga ke 10 malam. Itu pun secara perkongsian, satu rumah lebih kurang dalam 2-3 rumah itulah dia akan berfungsi. Oke, itu pada masa dahulu. Dan yang kedua itu menurut kajian pihak bomba, puncak kebakaran rumah panjang ialah
Yang pertama itu melalui elektrik ya, sebanyak 54 kes dan diikuti dengan peralatan gas sebanyak 29 kes, api yang membara sebanyak 18 kes. Ini lebih kurang kepada api membaranya lebih kurang kepada kelalaian kita lah. Kadang-kadang kita masak, kita panggang, kita tinggalkan, itu api membara itu maksudnya. Oke, mancis atau pemetik api sebanyak 8 kes. Ini kebanyakan kebiasaannya budak-budak lah pemetik api ni, kadang selalu main mancis apa semua. Okey, pelita sebanyak 5 kes, tetapi masa ini disebabkan kita adalah tersedia dengan bekalan elektrik, pelita kurang digunakan lah. Dan lilin sebanyak 3 kes dan lain-lain punca sebanyak juga 3 kes. Okey, punca lilin ni saya nak ceritakan sedikit. Terjadi kepada kampung saya sendiri, rumah panjang saya sendiri, tempat kami sendiri, berpunca daripada lilin. Kelalaian daripada budak berumur di mana budak tu dalam darjah 6 menggunakan lilin dan juga spray nyamuk. Terjadilah satu kebakaran besar di dalam 42 pintu yang terbakar. Itu disebabkan kelalaian, mungkin ibu bapa juga tidak maksudnya itu tidak memandang seriuslah perkara-perkara ini suatu ketika dahulu. Sebab itulah kita sebagai ibu bapa seperti lilin, pelita atau pemetik api tadi kita highlight lah untuk anak-anak kita. Dan juga lain adalah punca adalah sebanyak 3 kes. Okey. Zon Sibu mencatatkan kebakaran paling banyak sejak 5 tahun yang lepas, iaitu sebanyak 38 kes, diikuti Sri Aman 26 kes, Bintulu 23 kes, Miri 22 kes, Limbang 6 kes dan Samarahan 5 kes. Okey, perkongsian firman Tuhan pada malam hari ini iaitu di dalam Mazmur bab 20 ayat yang kedua dan yang ketiga. Okey, ayat yang kedua, kiranya Tuhan menjawab engkau pada waktu kesesakan, kiranya nama Allah Yakub membentengi engkau. Ayat 3, kiranya dikirimkannya bantuan kepadamu dari tempat kudus dan disokongnya engkau dari Sion. Okey, mari kita lihat perkara doa ataupun bahan doa kita pada malam hari ini. Okey, yang pertama iaitu ada 3 bahan doa yang kita perlu doakan pada malam hari ini. Yaitu yang pertama iaitu berdoa untuk rumah-rumah panjang yang ada di Sarawak untuk perlindungan dari kemalangan kebakaran yang lainnya. Dan yang lainnya. Okey, yang kedua iaitu berdoa agar diberi hikmat untuk berwaspada dan peka terhadap potensi bahaya kebakaran dan untuk mengambil langkah-langkah pencegahan yang perlu seperti memasang pengesan asap, pemadam api dan mengamalkan langkah-langkah keselamatan kebakaran dan juga penggunaan alat elektrik yang tidak memenuhi piawaian. Okey, dan poin doa kita yang ketiga iaitu berdoa agar Kementerian Pembangunan dan Kerajaan Tempatan dapat bertindak dengan kadar yang segera menyediakan kemudahan asas seperti bomba yang berdekatan dengan rumah-rumah panjang dan Tuhan memberikan hikmat kepada mereka dan penduduk untuk menyusun rancangan evakuasi kebakaran dan mengamalkannya secara berkala. Okey, mari kita sama-sama berdoa. Kita angkatkan bahan doa ini dan saya akan mengaminkan doa ini. Haleluya. Yes. Thank you Lord. Terima kasih Tuhan. Haleluya. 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 Terima kasih Bapak. Terima kasih di atas kesempatan yang telah Kau berikan sekali lagi kepada kami pada malam hari ini Tuhan, di mana kami berkumpul Tuhan bersama-sama di dalam mesbah doa kami pada malam hari ini Tuhan Yesus. Kami serahkan semuanya Tuhan di dalam perkara-perkara doa kami ini Tuhan, kami angkatkan di dalam nama Engkau Tuhan Yesus perkara doa kami Tuhan. Dan kiranya Tuhan Engkau menyertai kami mendengar doa-doa kami Tuhan. Haleluya Bapa. Kami berdoa Tuhan untuk perkara doa kami yang ketiga ini, yaitu kebakaran di rumah-rumah panjang Tuhan. Kami serahkan perkara doa kami ini Tuhan, yaitu berdoa untuk rumah panjang yang ada di Sarawak. Yang daripada kucing ini Tuhan sehinggalah ke Limbang Tuhan. Kami serahkan seluruh rumah panjang yang ada di Sarawak ini Tuhan di dalam tangan Ke Bapa. Untuk perlindungan daripada sebarang kemalangan
dan lain-lain perkara-perkara yang tidak diingini Tuhan, yang terjadi di rumah-rumah panjang di rumah panjang di Sarawak ini Tuhan. Terdapat sejak 5 tahun kebelakangan ini Tuhan, terdapat banyak case yang melibatkan kebakaran-kebakaran yang berada di kampung ataupun di rumah panjang Tuhan. Kami serahkan juga Tuhan perlindungan kami Tuhan, mereka yang berada di kampung Tuhan, baik ibu bapak kami Tuhan, baik golongan-golongan yang tidak berdaya Tuhan, seperti golongan warga emas Tuhan, kanak-kanak Tuhan, dan siapapun yang berada di kampung Tuhan, kami serahkan mereka Tuhan di dalam perlindungan Engkau Bapa, daripada sebarang kemalangan Tuhan, daripada sebarang kemalangan kebakaran yang berlaku di tempat tersebut Tuhan Yesus. Haleluya, kami serahkan juga Tuhan supaya mereka juga Tuhan diberi perlindungan di saat mereka di dalam kesusahan Tuhan. Kami serahkan juga Tuhan supaya mereka Tuhan tidak berlaku kemalangan jiwa ke atas mereka, seperti mana kebakaran tersebut Tuhan. Kami serahkan juga Tuhan, bukan setakat kebakaran Tuhan, perkara-perkara yang berlaku sejak akhir ini Tuhan, yaitu banjir juga Tuhan, yang sering berlaku di kawasan pedalaman, di kawasan kampung-kampung, di kawasan rumah panjang yang pada ketika ini Tuhan Yesus, di mana para sungai juga Tuhan, ataupun para laut juga Tuhan yang meningkat pada saat yang ketika ini, dan berlakunya perkara-perkara yang tidak diingini yang berlaku di rumah panjang Tuhan, seperti banjir Tuhan, seperti tanah runtuh dan sebagainya Tuhan. Engkau terus memberikan mereka perlindungan Tuhan, dimanapun mereka berada Tuhan, apapun yang mereka lakukan Tuhan, Engkau tetap bersama dengan mereka Tuhan Yesus. Haleluya, terima kasih Bapak. Dan juga Tuhan kami serahkan juga pada malam hari ini Tuhan, kami serahkan doa kami Tuhan, kami berdoa agar diberi hikmat Tuhan untuk berwaspada dan peka Tuhan terhadap yaitu memasang pengesan asap Tuhan, pemadam api Tuhan, dan mengamalkan langkah-langkah keselamatan kebakaran Tuhan. Haleluya, terima kasih Tuhan, terima kasih Bapak. Kami serahkan juga Tuhan pengesan asap yang ada Tuhan, pemadam api yang ada Tuhan. Kami serahkan juga, kami mengamalkan langkah-langkah keselamatan kebakaran Tuhan. Pengguna elektrik yang tidak memenuhi piawaian juga Tuhan. Kami serahkan juga Tuhan supaya orang-orang kampung Tuhan, rumah-rumah panjang yang ada Tuhan pada saat dan ketika ini Tuhan Yesus, kami serahkan mereka Tuhan, rumah panjang yang ada pada saat dan ketika ini Tuhan Yesus, supaya mereka juga Tuhan memenuhi piawaian pendawaian elektrik mereka, supaya mereka tidak menggunakan lebihan penggunaan elektrik Tuhan. Kami serahkan juga Tuhan supaya langkah-langkah keselamatan kebakaran Tuhan diberi tunjuk ajar kepada mereka Tuhan, pihak-pihak bomba Tuhan, ataupun pihak-pihak keselamatan bomba juga Tuhan akan memberikan kesadaran kepada mereka, memberikan satu ceramah, memberikan bentuk apapun berkaitan dengan kebakaran ini Tuhan, memberikan ilmu kepada mereka Tuhan Yesus. Haleluya, terima kasih Tuhan. Dan juga Tuhan kami mohon juga Tuhan supaya ada juga NGO Tuhan, ataupun mungkin mereka yang di luar sana Tuhan, yang ingin memberikan kemudahan yang ada Tuhan, seperti pemadam api tadi Tuhan, untuk memberikan keselesaan dan juga keselamatan kepada pihak-pihak kampung Tuhan. Haleluya Tuhan, terima kasih Bapak. Kami serahkan juga Tuhan supaya kampung-kampung yang ada di Sarawak ini Tuhan akan terus diberkati Tuhan, dilindungi Tuhan daripada sebarang bencana kebakaran ataupun bahaya-bahaya lain Tuhan. Dan juga Tuhan kami berdoa Tuhan, kami angkatkan juga Tuhan perkara doa kami Tuhan di dalam tangan Engkau Bapa kami di surga. Haleluya Tuhan, kami serahkan Kementerian Pembangunan dan Kerajaan Tempatan Tuhan dapat bertindak dengan kadar segera supaya dapat menyediakan kemudahan asas
seperti bomba yang berdekatan dengan rumah panjang Tuhan. Kami serahkan juga Tuhan supaya Kementerian Pembangunan ini Tuhan dan kerajaan Tuhan dapat menyediakan satu platform ataupun satu balai balai bomba Tuhan yang berdekatan dengan kampung-kampung ini Tuhan, supaya apapun jenis ataupun apapun kebakaran yang berlaku di tempat tersebut, perkara tersebut dapat diselesaikan dengan segera. Kami berdoa juga Tuhan supaya kampung-kampung ini Tuhan akan disediakan dengan tangki-tangki air ataupun kemudahan-kemudahan lain seperti alat pemadam api yang lain Tuhan, dan juga mungkin di tempat tersebut mungkin ada sungai yang berdekatan Tuhan. Kami mohon juga Tuhan generator Tuhan untuk mengalirkan air daripada sungai tersebut Tuhan. Salah satu alternatif Tuhan kepada pihak orang-orang kampung Tuhan, sekiranya balai bomba tidak ada di tempat tersebut Tuhan, itu adalah alternatif yang memberikan keselesaan ataupun memberikan keselamatan kepada penduduk kampung tersebut Tuhan. Haleluya, terima kasih Bapak. Kami berdoa juga Tuhan supaya Tuhan memberikan hikmat kepada mereka dan penduduk kampung untuk menyusun rancangan evaluasi kebakaran dan mengkamalkan secara berkala Tuhan. Kami mohon juga Tuhan supaya pihak-pihak yang tertentu Tuhan dapat menyediakan satu kursus yang khas Tuhan kepada pihak-pihak kampung ataupun penduduk kampung ataupun belia-belia yang berada di kampung, supaya mereka terlibat ataupun mereka tahu akan menggunakan kemudahan-kemudahan ataupun menggunakan supaya mereka tahu di dalam penggunaan kemudahan asas yang disediakan oleh bomba ataupun perkara-perkara yang berkaitan dengan bahan-bahan api tersebut Tuhan. Kami serahkan juga Tuhan pada malam hari ini Tuhan, kementerian Tuhan, kerajaan negeri Sarawak, dan juga kami mohon juga Tuhan supaya mereka Tuhan peka Tuhan dengan keadaan kampung-kampung yang berada di Sarawak ini Tuhan, di mana kampung-kampung yang ada di Sarawak ini Tuhan jauh daripada kemudahan asal Tuhan. Tapi kami percaya Tuhan Yesus, tanganku tidak kurang panjang Tuhan untuk mengenapi kampung-kampung tersebut Tuhan, supaya kampung-kampung ini Tuhan akan terus diberkati, diurapi dan dilindungi Engkau Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ya Bapak. Kami serahkan perkara doa kami yang ketiga ini Tuhan di dalam tangan ke Bapak. Apapun yang apapun permasalahan, apapun perkara-perkara yang tidak diingini di kampung Tuhan, kami percaya Tuhan Yesus, Engkau menyertai mereka, Engkau bersama-sama dengan mereka Tuhan. Haleluya, terima kasih ya Bapak. Haleluya, ini bahan doa kami Tuhan, kami angkatkan di dalam nama Engkau Tuhan Yesus. Haleluya, terima kasih Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa Tuhan dan mengucap syukur. Amin. Amin. Seterusnya kita kepada bahan doa yang keempat, iaitu pendaftaran pelajar IPTA. Okey, saya baca. Melanjutkan pengajian ke peringkat yang lebih tinggi dapat membuka pintu kepada pengetahuan, kemahiran dan peluang kerjaya baru, serta dapat memberi peluang untuk pertumbuhan pribadi dan profesional. Anda dikira beruntung jika tawaran itu ada di kawasan berdekatan. Namun, ada pula yang terpaksa berpindah dan berpisah dari keluarga. Meninggalkan keluarga untuk mengejar pengajian boleh datang dengan cabaran seperti rasa rindu akan rumah, menyesuaikan diri dengan tempat baru, dan mengurus kewangan. Namun, ia juga dapat memupuk ketahanan, kebolehtelapan, kemahiran dalam menyelesaikan masalah, serta dapat membantu individu mengembangkan kemandirian, kebergantungan diri dan rasa tanggungjawab. Okay, kita baca dalam Mazmur pasal 5 ayat 12 hingga 13 yang berbunyi, tetapi semua orang yang berlindung padamu akan bersukacita. Mereka akan bersorak-sorai selama-lamanya kerana Engkau menaungi mereka, dan kerana Engkau akan bersukaria orang-orang yang mengasihi namamu. Sebab Engkaulah yang memberkati orang benar, ya Tuhan. Engkau memagari dia dengan anugerah-Mu seperti perisai.
Okay, perkara doa kita. Yang pertama, berdoa untuk anak-anak yang akan melanjutkan pengajian luar negeri. Berdoa untuk keselamatan, kesejahteraan dan perlindungan dari bahaya dan ancaman. Yang kedua, berdoa untuk kejayaan dalam pengajian. Tuhan berikan hikmat, kebijaksanaan dan pengetahuan untuk berjaya menyelesaikan. Yang ketiga, berdoa untuk pertumbuhan rohani mereka agar dekatkan diri kepada Tuhan dan mencari gereja di mana dapat bertumbuh dan melayani. Mereka akan menjalani kehidupan yang menyenangkan Tuhan. Yang keempat, iaitu berdoa untuk hubungan mereka dengan kawan-kawan baru. Tuhan berikan kepada mereka kekuatan untuk beradaptasi dengan lingkungan yang baru dan memanfaatkan pengalaman mereka sebaik mungkin. Okay, mari kita sama-sama berdoa. Saya pimpin kita dalam doa. Terima kasih ya Tuhan Yesus Kristus. Kami ucap syukur ya Tuhan. Sekali lagi kami datang di hadapan-Mu Tuhan. Membawa doa kami Tuhan kepadamu Tuhan Yesus Kristus pada saat ini. Tuhan, kami ucap syukur ya Tuhan karena Engkau sungguh baik dan sangat baik ya Tuhan. Di atas perlindungan dan berkat pimpinan penyertaan Engkau Tuhan Yesus kepada kami. Sepanjang hari ini Tuhan Yesus, kami telah ada pada saat ini adalah karena anugerah-Mu yang sungguh luar biasa ya Tuhan Yesus Kristus. Kami jemaat-Mu BM Central City pada saat ini Tuhan Yesus bersekutu ya Tuhan Yesus, berdoa memanjatkan doa kepadamu Tuhan Yesus, kerinduan kami kepadamu Tuhan Yesus. Tuhan, saya bawakan ya Tuhan Yesus doa khususnya Tuhan bagi anak-anak kami Tuhan atau adik-adik kami ya Tuhan yang melanjutkan pelajaran di IPTA ya Tuhan Yesus. Tuhan, Engkau yang telah memberikan mereka hikmat, Engkau telah memberikan mereka berkat yang sungguh luar biasa, sehingga mereka dapat melanjutkan pelajaran mereka ke IPTA dan IPTS, baik yang di dalam Sarawak ataupun di luar Sarawak, di dalam Malaysia ataupun di luar negara ya Tuhan. Kami percaya Tuhan Yesus, Engkau telah membukakan berkat yang sungguh luar biasa. Perjalanan yang mereka hadapi ya Tuhan Yesus yang sungguh luar biasa. Kami percaya Tuhan Yesus, berkat pimpinan penyertaan Engkau Tuhan yang Engkau sediakan bagi mereka Tuhan, begitu cukup luar biasa ya Tuhan Yesus Kristus. Tuhan, dalam mereka melanjutkan pelajaran mereka itu Tuhan Yesus, kami berdoa ya Tuhan Yesus, supaya Engkau memberkati mereka Tuhan, Engkau menjaga mereka, Engkau melindungi mereka Tuhan, dari segi keselamatan ya Tuhan, dari segi kesejahteraan ya Tuhan. Segala malapetaka dan berbahaya Tuhan Yesus yang ingin datang di dalam kehidupan mereka Tuhan Yesus, walaupun kami sebagai ibu bapa ataupun kakak, abang dan adik mereka, abang mereka Tuhan Yesus jauh daripada mereka Tuhan. Tuhan, Engkau lebih dekat kepada mereka Tuhan, Engkau lindungi mereka Tuhan, jauhkan mereka Tuhan Yesus daripada apapun malapetaka yang ingin hinggap mereka Tuhan Yesus pada saat ini Tuhan, karena kami tahu Tuhan Yesus, Engkau hadir menyertai mereka pada saat ini Tuhan. Tuhan, kami doakan juga Tuhan Yesus Kristus, dalam studi mereka Tuhan Yesus, Engkau terus memberikan mereka hikmat, Engkau terus memberikan mereka kebijaksanaan ya Tuhan Yesus, pengetahuan yang sungguh luar biasa ya Tuhan Yesus, karena kami percaya Tuhan Yesus, Engkau Bapa yang menyertai, Bapa yang menjaga mereka Tuhan Yesus di sepanjang kehidupan mereka sehingga mereka ada pada saat ini. Itu adalah anugerah-Mu ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya Tuhan Yesus, kami berdoakan juga Tuhan Yesus dari segi rohani mereka Tuhan Yesus, pertumbuhan rohani mereka Tuhan, dimanapun mereka berada Tuhan Yesus, biarlah mereka Tuhan Yesus terus mendekatkan diri mereka kepada-Mu ya Tuhan Yesus, dimanapun mereka berada, baik mereka di dalam Sarawak ataupun di luar ya Tuhan Yesus, biar mereka mencari gereja ya Tuhan, biar mereka meletakkan Engkau yang terutama dalam kehidupan mereka, biar mereka, anak-anak kami ini Tuhan Yesus dalam studi mereka Tuhan, adik-adik kami dalam studi mereka Tuhan, mereka meletakkan Engkau ya Tuhan, karena anugerah yang telah Engkau berikan, karena berkat yang telah Engkau berikan ya Tuhan Yesus sungguh luar biasa. Biarlah kami Tuhan Yesus, anak-anak kami Tuhan Yesus, adik-adik kami Tuhan Yesus mencari Engkau Tuhan Yesus yang terutama Tuhan, dan meletakkan Engkau ya Tuhan Yesus dalam kehidupan mereka pada saat ini Tuhan. Tuhan Yesus Kristus, biarlah mereka Tuhan dimanapun gereja yang mereka pergi Tuhan Yesus, iman mereka terus bertumbuh dari hari demi hari, dari tahun demi tahun dalam mereka studi ya Tuhan Yesus. Walaupun mereka penat, walaupun mereka tidak mempunyai masa, tapi Tuhan Yesus, Engkau terus hadir dalam hidup mereka Tuhan. Engkau bukakan satu ruang di mana mereka rindu untuk melayani Engkau, rindu untuk terus bersabda dengan Engkau Tuhan, rindu
untuk merenungkan firman-Mu siang dan malam. Rindu untuk terus berdekat, berdoa di hadapan-Mu ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya Tuhan Yesus, dalam kehidupan mereka Tuhan. Biarlah mereka menjadi tiang dan garam ya Tuhan. Di tengah-tengah orang yang tidak mengenali Engkau ya Tuhan. Yang tidak mempercayai Engkau ya Tuhan. Biarlah mereka menjadi terang dan garam ya Tuhan Yesus. Biar mereka menjadi saksi ya Tuhan. Di tengah-tengah sahabat mereka yang lain. Tuhan Yesus Kristus, kuatkan iman percaya mereka. Walaupun umur mereka masih muda ya Tuhan. Tetapi kami percaya Tuhan Yesus, melalui mereka Tuhan Yesus, Engkau akan pakaikan mereka dengan sungguh luar biasa. Karena kami percaya Tuhan, berkat-Mu Tuhan yang terus mengalir dan terus menjaga mereka Tuhan Yesus. Oh haleluya Tuhan Yesus Kristus. Segala roh apapun ya Tuhan, penguasa-penguasa udara, apapun yang ingin mencoba menakutkan mereka, yang coba untuk menjatuhkan mereka Tuhan Yesus, di dalam kawan-kawan mereka yang tidak percaya akan Engkau, di dalam nama Tuhan Yesus, segala pencobaan itu Tuhan Yesus kami usir di dalam nama Tuhan Yesus, karena kami percaya Tuhan, berkat-Mu Tuhan Yesus, kuasa-Mu oleh darah-Mu Tuhan Yesus, malaikat-Mu Tuhan, terus menjaga mereka dan memimpin kehidupan anak-anak kami ini Tuhan, meskipun mereka masih muda Tuhan, kami percaya Tuhan, Engkau yang sentiasa menjaga dan mengurapi mereka Tuhan. Kami berdoakan juga Tuhan Yesus Kristus, supaya Tuhan Yesus Kristus mereka manfaatkan pengalaman yang mereka berada di luar sana, walaupun mereka jauh daripada ibu bapa, jauh daripada keluarga ya Tuhan. Tetapi Tuhan, pengalaman ini adalah pengalaman yang sungguh luar biasa. Biarlah pengalaman yang mereka hadapi itu Tuhan Yesus penuh dengan pengalaman yang walaupun di saat mereka jatuh Tuhan, tapi mereka terus mengingat akan Engkau ya Tuhan Yesus. Karena kami percaya Tuhan, sebagai student ya Tuhan Yesus, itu bukanlah mudah Tuhan Yesus. Tetapi kami mau mereka Tuhan, anak-anak kami, adik-adik kami Tuhan, terus melihat dan bersandar akan Engkau Tuhan. Karena berkat-Mu Tuhan Yesus pasti yang tersedia bagi mereka Tuhan Yesus. Karena Engkau Tuhan yang memberkati dan Tuhan yang terus menjaga dan Tuhan yang menyertai dalam kehidupan seharian mereka Tuhan Yesus. Engkau memberkati apapun keperluan mereka Tuhan Yesus, apapun yang mereka perlukan, Engkau menyertai. Engkau juga memberkati mereka dari segi kesehatan, dari segi tubuh jasmani mereka Tuhan Yesus. Engkau yang menyertai Tuhan, apa yang berkat yang telah Engkau berikan Tuhan Yesus, kami percaya Tuhan Yesus, Engkau terus hadir memberkati mereka. Kami percaya pada saat ini Tuhan, Engkau Bapa yang menjaga dan memberkati mereka dimanapun mereka berada, apapun yang mereka lakukan ya Tuhan Yesus, kuasa-Mu, malaikat-Mu Tuhan, Engkau utus dan menjaga mereka setiap masa. Kami ucap syukur ya Tuhan, ucap terima kasih di atas berkat-Mu Tuhan, di atas perlindungan-Mu pada Tuhan. Doa kami pada malam ini, kami serahkan semuanya Tuhan Yesus di tangan Engkau. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami memperalaskan semuanya. Amin. Ya. Terima kasih. Thank you. Thank you. Terima kasih untuk doa-doa kita pada malam ini, Brother Roland, saudara kita Alex, dan juga dari Adriana dan Sis Danit untuk kita malam ini. Terima kasih untuk Anda. Kita terus berdoa untuk kita punya adik-adik yang akan berlepas ke tempat mereka di mana mereka akan belajar. Jika ada di sini Ryan ada sini. Ryan, kalau ada Gregory, jadi pahamkan Ryan akan ke Saalam untuk melanjutkan pengajian di UiTM. Dan adik kita Gregory akan melanjutkan pelajaran juga di Penang. Di Penang, Saalam, I think. UiTM, I think. Dan juga di sini kita punya tadi Cabrol sudah start ya? Okay. Ya. Di Swinburne. Iya. Belum Sudah ah? start. Sudah start. Oke. Congratulations. Jadi kita doakan yang akan baru mendaftar ini, Gregory dan juga Ryan. Walaupun mungkin tidak ada di sini, mungkin ayah dia punya wakil, mungkin juga wakil daripada kelompok sel bisa demo nanti boleh
Maklumkan dia bahwa kita sedang berdoa untuk adik kita ini. Oke. Mari kita tunduk kepala, kita doa. Kami ingatkan adik-adik kami Tuhan, terutama sekali saudara kami Ryan, Roland, dan juga Gregory, Gerald. Gregory anak Gerald. Dan juga adik kami Gabriel yang sudah mulai. Ketika mereka mendaftar pada hari-hari yang akan datang, Tuhan menolong mereka. Tuhan kirimkan para senior yang tepat, yang akan dapat membantu mereka, yang akan dapat menolong mereka untuk melanjutkan kehidupan untuk the next chapter di tempat mereka yang baru ini. Tuhan, sesuai dengan doa kami pada malam ini, kami berdoa bungkus mereka dengan darah Yesus. Tuhan, banyak kekhawatiran pada dalam diri ibu bapak mereka. Bila itu dilepaskan, dibebaskan daripada mereka. Dan kiranya Tuhan yang akan memegang segala perjalanan anak-anak mereka. Dan Tuhan juga akan mengutuskan malaikat mereka Tuhan, yang akan memagari anak-anak mereka walaupun mereka tidak mereka bersendirian daripada jauhan daripada ibu bapa mereka. Tuhan, biarlah ketenangan akan terus tinggal tetap dalam hati ibu bapa mereka, dalam keterpisahan mereka dalam beberapa waktu. Kiranya damai sejahtera Allah menyertai mereka. Baik anak-anak mereka Tuhan yang akan keluar mendiri, kiranya Tuhan melalui pengalaman ini mereka menjadi satu pribadi yang lebih matang, yang akan dapat menjadi satu pribadi yang akan terus bertanggung jawab dalam kehidupan mereka secara pribadi. Tuhan, terima kasih. Kami juga berdoa segala keperluan mereka, kirimkan gereja yang tepat, kirimkan orang yang tepat melayani mereka. Tuhan, ketika mereka bersendirian berjauhan daripada gereja BM Citra City, Tuhan, mereka juga akan semakin haus, semakin lapar akan Tuhan, semakin menginginkan hal-hal Tuhan, sehingga mereka menjadi pribadi yang kuat dan dapat berdikari dimanapun mereka berada. Terima kasih Tuhan. Diserahkan juga anak-anak kami yang tidak sempat hadir malam ini, diserahkan juga pendaftaran untuk semester yang akan bermula dalam beberapa waktu yang akan datang. Tuhan memberkati gereja Tuhan yang ada di BM Citra City. Kiranya gereja ini Tuhan akan menjadi wadah, menjadi satu tempat waduk di mana akan ada ramai orang muda yang akan dilatih, yang akan dibimbing, yang akan dimuridkan, yang akan dapat melayani Tuhan dan melatihkan diri mereka untuk menjadi pribadi yang baik, yang menyenangkan hati Tuhan selama mereka di semerahan ini. Kirimkan orang yang tepat kepada gereja ini, sehingga mereka juga dapat membantu pelayanan yang ada di gereja ini. Jadi Tuhan, bakat-bakat yang ada pada mereka dapat diguna pakai untuk Haleluya. Kami juga mengucap syukur buat saudara kami Susendra yang setelah melahirkan, kami bersyukur Tuhan untuk kelahiran yang normal, dan terima kasih oleh karena Tuhan yang memimpin sepanjang 9 bulan sehingga juga akan membesar, bertumbuh menjadi anak yang baik. Kami ingatkan saudari kami Susendra ini, Tuhan memberkati dia ketika dia berehat, ketika dia berada di rumahnya Tuhan, dia dapat kembali pulih dan dapat kembali bersama-sama dengan kami. Terima kasih Tuhan, terpujilah nama-Mu. Kami serahkan malam ini ke dalam tangan Tuhan, ketika kami balik ke tempat masing-masing, ketika kami membaringkan kepala kami di atas tempat tidur kami, Tuhan menjaga memelihara kami. Kirimkan malaikat Tuhan menjaga setiap sudut segala urusan dalam rumah tangga, dalam kehidupan keluarga kami. Terima kasih Yesus, dimanapun kami akan pergi, kiranya damai sejahtera Allah menyertai kami. Dan kiranya Tuhan, penyertaan Tuhan Yesus yang bersama-sama dengan kami seterusnya, dan Roh Kudus yang memberi kami sukacita akan tinggal tetap dalam hati dan pikiran kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Jadi kita selamat malam.